Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Atleta sira iha Douzan Baucau kontente, tanba tuir ona ezame mudansa ba sintu iha tinan 2021. Antes atu hahú ezame mudansa sintu, atleta sira tuir teste fíziku, tékniku no mentalidade. Ezame mudansa sintu ne'e tuir padraun Federasaun Taekwondo Timor-Leste. Atleta sira kontente tanba bele tuir ona ezame mudansa sintu ba tinan ne'e, hodi hasa'e sira-nia kapasidade téknika. Sente kontente tanba ami bele tuir ezame no bele hasa'e sintu no tékniku ne'e ami kontente tebes tanba bele lori Baucau nian, munisípiu Baucau nian naran ba oin no sente kontente. Sente kontente tebes tanba bele realiza hotu ona ami-nia ezame ida-ne'e. Liuhusi ami-nia ezame taekwondo ida-ne'e, ami bele sai atleta ne'ebé mak di'ak, aumenta kapasidade no maduru liután hodi bele lori ami-nia munisípiu Baucau kuluk isa bele ba kompete nasionál no mós iha internasionál. Teste ikus ba ezame mudansa sintu ne'e, atleta sira tenke fight. Nune'e bele hatene atleta sira-nia fíziku no mós téknika durante partisipa iha treinu. Totál atleta ne'ebé partisipa iha ezame ne'e hamutuk 100 resin, husi sintu mutin ba kinur, kinur trasu matak ba matak, matak trasu azúl ba azúl, azúl trasu metan, mean ba mean trasu metan ida. Clementino Maia, GMN.